na chingaki ejensemo awa kusensegendete kuchengira amang'anaria kuruga mental health issues nigo omugobasiri bwobochanumie kaunti ya Nyamira na Dr. Donald Mugoi aensokena gukwanira ing'aneyo unagotumanya mulikito Fatigadi Gisemba uburingoria ubwo bwakorirwe imeye kaunti ya Nyamira amatuko abwangoiga igoro y'umubaro omonene bw'abantu abo bagwetera omuchando bugwitinyana kwebirengeryo byobongo kebochenu nkubwatekana n'obutumeki bwa mariogo atancheiri. Kliniki yetu tuko na a big number because the cases have been increasingly, maybe because of the way we are living and the environmental factors including stressors, financial things, and watu ni wengi na depending na vile tumekuwa tukifanya awareness, the number of greatly increased, and among the conditions zenye tumekuwa tukishughulikia ni conditions ambazo zimeletwa na substance use. Na wana maru, sigara, nyasole, kupeli byachangira nene asa abantu barurwo ubuni birengerere na ekera muntu atumikire ibintu ibi tari kunyara kona chibi na borunge antari kunyara kurengerera borunge oborwaire oboiga nabo bogosoa asomubere bw'omuntu kubwatikana n'urureria naigo nabo bokomonyora muntu nde bwensi natari borogi buna abange bagukagira tapitie ekorokia egotena ase omonto ekera okoibura ekera okina bakagote abokonyora otwarire omwitijani birengererio na ase abanto bare paneiga abokonyora omonto oyo mona abwate omochando bwoboboni birengererio gonto wesi kubasiikera onye n'abana tubasiikere chinyumba onye n'abantu abanene ntwesi koteba ng'abana abarogire nobusa abakengire yaya baretunye ebirengererio ebinge ebochenu nogotwara ching'aki chiogotumuka nabona gotukomota kirorare chinsa chietane tisano nemo mpaka isano isatu okorara lakini mugaso gwakora egasi ose chinsa nayo gosanga amo n'abamino anya kora omonto gwate family gwate omong'ina ase omogaka gwate chingaki gwente gokwana n'omomino ogo n'omogaka ogo n'abana baino amo n'abamate n'abairi n'abasani ragera gwate chisemo isato eyo kwagacha omobere eyo koreta chinkuru eyo gotanga amabere nande tobe tokoragera ase rituko mara gatatu korase serikali ye kaunti ya Nyamira bakubwatirana n'omuwaziri w'obochenu Dr. Donald Mugoi nigo atebire tayare kaunti ya Nyamira nigo ebegetumukia asokoroisia enyagitari enene aria magwagwa eyo ekurigereria omuchando bw'ebirengererio byobongo kebochenu bange bamanyite nga kaunti yetu ya Nyamira twagata tori nyagitari ya magwagwa psychiatric hospital digitari iga gite kirebe referral center yoku Buenia walibagwata amang'ana y'obongo na balibatagita amang'ana rehabilitation bonsi tubairoro barware bugororo omuwasiri oyoiga omentire na goteba nigokera enyagitari ye sub county ebwate clinic na boigo amariogo yokorwaria oborwaire oboiga bori permanent bori ekero gokoimoka aye kwa mariogo aye omonto oyo wakoigana obwena kwanza okora egasi yaye kerairwa mariogo aye gitari chitu ndigwata mariogo ayo na kudina mental issues kuganire family ebororo na nebange n'abantu eba understand kumanya nk'umuntu uri kabwate nabwata mental issue mariogo ayo naroro bituko develop damage yo ababo biewe interende buranya Inkoripotera gatembe kurwasa nyagitari enene ya Nyamira egiye gutuka imeye bunge ya West Mugirango nje Fatigadi Gisemba.